Tsavula wa jamuka enge va lo n'wi pfula. Leti tsavula ta telelo a ni ku wo tihembelo. Mina na tshembi no ndzi tswariwe hi munhu va fane va lo rhwalelo. Mara hi nga soli dyo tizamela tsavula na hi ha yimbelela va hi soli mkhayo. Sala salane salane wa salana. Mi ya kwihi? Iya ka chilase. Sala salane salane wa salake. Iya ka chilase. Okay, ni ku tini ni ta ta ni ta mi kuma yi ta huma ngwenya mo yi hlamba-hlambanyana. Sala salane salane wa salana. Ende u nga fiki le u u nwa u za u delela vanhu ku na swi tiva ku mahwiri a ma ku koti wena. U ta fika u delela lekere ende va ta ku trapa va ta ku nyonola gut. He jaha wa hi sivela mani hi la ku vona vavasati lava vo paka leyi famba cinela leni mani he jaha mani u chela ritshuri mani ni ta za ni kwata ni ni nge he ku byeli nakambe u ta swi vona sweswi wena. Se xi fikile president tsavula mutombeni wa ka baloyi ku ni nge nandziki ni nga ri kona tsavula the president. Ah hey wa yi lekela ri hansi na ku basa ka yeso i mantshunelo a hi lekere pfuka phe ni fikini phe pfuka hi ta banenge n'wana madala hi tlelele yini. Mina ka nkovanana jika va ni vona ku bomba mina va ni vona ku bomba baby va ni vona ku bomba mina ni tshamisa xiswona. A wa ha cini njhani ku ve u ta ni ta ka chilasi hi makonyani kasi mi n'wi mi n'wi nyike yini mfana loyi mi n'wi nwise yini wa etlela hansi. Hayi madoda sayivala lezozo hina se hina vavasati hi la ku muka a hi tinghwendza leti hina phela. Dr Julius Benny the deputy president hi ta vonana na ku ndlula hi le ka loyi lekere loyi ni n'wi pfuxela nyana. Na xo lekere ni twa ku va lexi be ku dlaya i i tindhuma. E nankade se swi fikini bambeni a swi swa ku a swi hlweli ku duma. Ha mara ni twa ku a tlele ku tlela no twa. A vanhu va vulavula ngopfu hawa se va ri beriwa yini. Mina leswi ni vutisa n'we ya mi famba fambaka ma ni se ku endleni. Ah na va chava vanhu hi deputy president. Phela a tiyele ka nkovani le Tembisa swi sungula na swikhombo swa swona va khoma va ba va ba va khoma n'winyi wa micini va ba. Mbilu ya mina se yi vava vutukutuku mane se yi vava vutukutuku ayi mbilu ya mina se yi vava vutukutuku mane se yi vava vutukutuku. Hey guys ne an ali ku na swi tiva ku mi magwala ne mara sweswi mi swi tiva ku mi na mehe la mi mi le ka team ya mehe ya ku wina so loko ya le ku ta rhanga loyi ready a nghena fayetela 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 ku tela mehe ni nghena ni cina ni fayetela ni fayetela ni fayetela a Dr Sophie hambi u yimela layana a hlavelela nghoma ntsena swi ta ku loko swi ya nghena leswiya swa va mfundhisi wa kona na fuck off ha hi karhele hi mfa loyi ha hi karhele ha lembe na lembe i bana mani a bana ha hi karhele ha hi la ta n'wi dlayela career loko a nghena cina na hina hi cina a ya hala niwa ni ya hala loko a vuya hala ready i ya hala a a nge ku cini a nge ku cini. Ya na dyambu se ri famba lava ra wena mina se ndzi humelana so hi boheka ku cincanyana katsongo ti-artist leti nga sala ti nge za ti-perform ti ta boheka ku performa 30 seconds 30 seconds ku ri hinkwato ti ta tikuma ti performini ma ni twisisanyana so are you ready for bosi ready mfana hi ri va karhi va dya nkarhi vanhu lava va leyi na va vuyisa biya leyo mani swi tikomba ka wa wena a ni borha hi ku Twala mpfumawulo hala gangeni yi lo vuya nkuzi ya muganga. The sweeter the berry, the darker the skin. Kona to kona, ka ciniwa, dino vuya hosi ya muganga. Hi sweswo ke va va kha va huma stagini hi ndlela yeleyo. Sweswiwani hi amukela xiyimbeleri xin'wanyana. Mi ready for ku vona DJ Mfundhisi na? Hi brami ni byela ra ku nghena ti sukela mina se ku nghena. Hlamusela xa mina, u ta swi twisisa ku se ti-champion ti fikile, hi la ku teka ntlangu. He buti ready, se ha kavanyeta la, i nga tlelatleli. Dr Sophie, tlhava chorus kwalani hi va nghena. Yi vuyile hosi ya miganga, yi vuyile hosi ya miganga, yi vuyile selebi ya gagaza, yi vuyile selebi ya gagaza. Yi fambisana na president ya gagaza n'wina, tsavula president ya gagaza. Buti ready, wo buti ready, buti ready yimani, a wu ngheni n'wini. Buti ready yimani na a ku phaku tibanana laha mi nga ta ku a mi kolwangi hi tibanana ta mi nga ti phaka to sungula a ni mi cinini, kasi wa mi lava ku vuya futhi ku ri ma swi ta ku mi nghenini micini. Wo xiwetu. Yi lo vuya nkuzi ya muganga, i selebi ya xigaza. Se yi fikile hosi ya miganga n'wino. Bana ready. Se yi fikile selebe ya gagaze n'wino. Yowe. Mini xibombi xa gagaze ba. Buti ready man. Mini xichayi xa gagaze ba. Bana man. Ni xipopumi xa gagaze ba. Lavo super shot. Se yi fikile hosi ya miganga n'wino. Wo xiwetu. Wa ta baya. Featuring Dr. Sophie, Queen ya Gagaza. Na tsavula president ya gagaza. King ya gagaze ba. Mini king ya gagaze ba. Ni president ya gagaze ba. Mini king ya gagaze ba. Mini president ya gagaza. Dada, hey, dada, yo, dada, hey, dada. Ni kombela va mi ni khomela ni a ni munhu wa swona, mara a ni la ku disturbiwa. Loko ni nghena ni yimele khoneni ne a nga tiva mi ready, ni n'wi respecta ngopfu ende ni na vurhuwa. Ni kombela ku cina ni ya mahlweni. Ta hi ta jima hi vazayi. Ah, ku va ku vhele mi ni nge jimi, ni jimela ku ya gigini. That's why va tshama va kha va ku nyonola gut. I na miehleketo ya HIV negative ngopfu we. I can never risk myself ni ya stagini ni nga tiyangi. Swi antswa ni ya jola nkonkowa once. Tigigi ta masiku lama ti lava i ri na bullet proof na tintlapfani. Ah, me as long as ni ri na yena ke na ku ni longa ta ndlela nchumu. Phela xigaza mande xa mehe, a xa ka wa hina, i xa mehe no xi endla. I nge yi gigini hi voko rero ra xixwapa. You must use condom sex, common sense. Jimanyana kota ku vona tintlapfani vana voko ro paka ku fana na the animals. Ni kume wansati le ka xigaza mande, ku ri u huma hala ka dijamande. A hi cincani hi yoho sempre, na ta ku yi tala golden voice. Va ri a ku ri xigangu xa buti Majule kwale Bambeni. Ivi ni n'wi teka ni ya n'wi komba mani, ni ku mani loyi wa ni chama mani. A va jolela xigangeni na vuswa byi nga ngheni. Ah, bana president. Ni ri sesi loyi wa ni chama mani, she treat me right, that's why she chama mani. Aya hi Matsonga ma ka hina i Manyangatsi the komisa. Loko ku ri ka u se subscribe, ni ta kombela subscribe. I'm doing this video because masiku lama ka Gaza they super vabadly, and then nkarhi wun'wanyana mi kuma ku there's vividly, mi kuma ku loko se artist yi khandziya stagini vanhu va ku tala va sungula ku va melt of Baradian, mi kuma ku se swi dlina swi hi lead ka extraordinary valvadem. So as you all can see ku namuntlha la ka Xigaza Monday people are ready and are happy for the extravaganza. Twana, twana loko mixela yo. Ni ku Manyangatsa wijo, a wijo ni tshamela kampani ya van'wani ximayimani. Manyangatsa wijo, a wijo ni tshamela kampani ya van'wani ximayimani. N'wana wa va ri n'wanuna hoyo. Heyi, i ta dlaya munhu. Kasi vo loko tswalela mpfhukeni ndzi ka rihlelo hi matakuxa na. Manyangatsi the Thabo best. Bana mani na welekeri u sukela ku hundzuka punching bag ya ka Gaza. Leswaku basanyana ka hole leswi swi ku endla ku vhe u va u lunghe ngopfu.